Also mir hunn gutt 20 Minutte gutt matgehalen. Dono ass de Rhythmus, hunn si de Rhythmus erhéicht. Jo, bon, et ass eng Axel-Ekipp, déi trainéiere 4 bis 5 Mol d'Woch. Si hunn och en Effectif, dee méi grouss ass, si kënne wiesselen, si sinn duebel besat op déi, op all Plazen. Ech hu misste jongléieren, well ech sinn net iwwerall duebel besat a staark besat, mee d'Jongen hu sech ganz gutt druginn an et ass eng Léier. Ech mengen, et ass e besseren Trainingsmatch gewiescht, qualitativ. Si hunn dorauser geléiert, si wëssen, wéi wou se dru sinn, wat nach ze schaffen ass, an dat motivéiert déi Jongen och gutt. Majo Samsden hu mer hat mer Coupematch géint Käerjeng. Do hunn eis Jongen gutt matgehalen déi éischt 20 Minutten. Bah dono huet ee gemierkt, dass awer e klengen Ënnerscheed tëschent enger enger Promotiounsekipp wou am am Opbau ass an enger Axel-Leagues-Ekipp wou uewe matspillt. Trotzdem si mer alleguerten zefridden a stolz op eis Jongen. Mir hunn do gutt gespillt, mir hunn gewisen, dass mer mathale kënnen. Dass dann nach eppes feelt zu deene ganz uewen, dat ass normal. Also et muss een mol seng Spiller kenneléieren, wëssen, ween ass méi sensibel, wee kann een mat mat Pincen upaken, wee kann ee méi haart upaken. Ech mengen, dat ass d'Roll vum Trainer, seng Ekipp kennenzeléieren. An dann ze diskutéieren, heiansdo méi en haart Wuert, dat muss heiansdo sinn, heiansdo méi en duuss Wuert, Komplimenter, dat, dat mécht ëmmer, ëmmer gutt. Dat, do muss een net spuere mat Komplimenter, wann et gutt ass, mee och wann, soe wann et net gutt war. Dat muss een bäibehalen. Also den Zil ass ieweschte Play-off fir. Géint Ekippen, déi géint den, déi am Ofstig vun der AXA League, géint déi ze spillen an dann Erfarung sammelen. Wéi gesot, wéi ech scho gesot hunn, mir hunn e klenge Kader, 16 Leit fir eng ganz Saison. Ech muss domadder jongléieren, datt mer keng Verletzter hunn, keng laang Verletzter. D'Saison ass laang an et ginn e puer intensiv Matcher. Mee wa mir den ieweschte Play-off erreechen, dat ass scho ganz positiv. An dann alles, wat dono kënnt, ass Bonus. Dat ass nëmme Léierphas.